kagak ganti bapak ini selalu tuh harga ganti semua pel supaya menekan sepatu buka sepatu nih. Om swastiastu. Dek, mama aja. Memek nu kepeken, Pak. Kenapa Bapak ketakutan? Nyana yang disisin tuh. Ani ngapel tuh, Pak? Oh, pembantu baru. Pembantu apa nak bodoh? Adik ke kita bikas nih. Jadi mama man pembantu ke kita. Memek timpal yang nge, Pak. Tapi agak nyem-nyeman bede. Ajak kan, be. Kewah tinggal pembantu. Oh, memang timpalnya ini. Buknya nadanya tuh. Ibu, loh Ayu Cantika Purnama Dewi. Wih, adan kan cara bidadari. Bu Ayu, ayo malu. Ini pilihan dulu deh. Apa pilihan pel, Pak? Muan bapak eh. Adi muan ragen lagi pel. Muan ibu pel harus cocok. Pengkedasan bede. Tuh, putan mejanya kedasan malu tuh bede. Pilihan deh. Ibu Ayu ulin dia asale. Uli songan tak? Mana dia ibu Oyong? Jumah. Uli dia Oyong. Ini peten jembatan ni. Gendek hati tak penangnya. Yang mana lah kalau ngerehat rumah yang ni? Mulai judas ibu ini. Bu Ayu, pilih lu beten batas ni bapak. Oh, nak dek. Ayu buat batas ni bapak. Mas, Dek, kenakan mati sih. Ma, kenapa sih Pak? Cergodel ya, emak-emak. Besok ngepel deh. Mana yang ini uang THR? Pada ngomerainan. Adi marah megai sebenarnya THR. Siapa? Kenapa ngurusan anak lo? Makanya bang, nak Pak. Apa ngada mau beli buah? Daripada pengepelan itu, nyan bang bapak, bani bapak. Makanya, mani-mani dia ngalih pembantunya menyeman ke gini. Main stres dong enam. Eh pak, lu lebihan pete. Main yang ngalih nabut ya akhirnya. Aduh, adik galak ke gini pembantunya dek. Nah teh, hitung-hitung uji kesabarannya uji nyali. Adik di jumlah pedidi uji nyali. Banggen pak, alih selameti. Duh, udah ada gini enak. Nih bu, Adi tua 100, ini cukup nih. Mai apa yang bisa tuh? Adi bergantin lagi THR. Tuh kan cukup yang beli buah. Apa tuh sih? Pecat pelan di bos. Tuh. Tentu awak yang ngelah pembantu ini, yang ngelah awak stroke. Nih. Nah, gitu nak. Dek, ibu mulai malu nah. Oh, nah bu, makasih bu. Nih dek. 50-50 deh. Tak 100. Ibu 100. Nani, namun gue perlu ingetan inbox nih. Yang sing ketuang, sing bakat satu tuannya bapak. Pelit gati. Ada ngomong di kota.